bw'omu Gusii. Omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 na igo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Nyabeta, toro mwenye kini, Nyabeta, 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 tomo moya, Nyabeta, noya, Nyabeta, noya, Nyabeta, wachani, Nyabeta, bako moyo, Nyabeta. Bono ngaite ngwigore bongo tari nyumba abugatiga sanduki ngango lichibulyo ma elingo korere gasi na kiandeta tari chia diti chiago chia sungura na panya na hewa everything hiyo mtebi yangu mubisa ante tokorega na igana hiyo otherwise elinde korwabo ogendera konyimukiryo bongo obwo no bugima bwana uno imugisi na second god then Nobwata soko igwera ndongo osono mukistro komonyerera abwa soko igwera yani nkuterere ngotebererio asengenje na gotebira mubisa reka abana bali enjera ngocharukelinga otiga mangana agobwate aiya bakungu koruabu mago korengereri Taria yo gonte binga kintete menya na ninje nkokote. Ote to kombanga. Toko tigango bange. No mosanganga ruo ekitorochi. Lakini esengenjo of my feelings. Roje. Abana barungo babeka. Ne linda bwate besa boniga. Kangana wabono tingia. Mambia ebese nere nkonyoro from back door chidiri ikisakane kikia mwayo kenene kia mwa bana kwanza kia bero bege gonchori bugaki kia ngaka no lesu isubulibona kia ngaka jeni wewe osena ka kombe gichuma kindiete bintu bya nentumbo getiresti ni peace Oh no. Tena kitoko. Oyan. Sasa ngapi kwa rosa? Saa 5 na wote, lakini tu postpone mpaka saa 8. Postpone. Na wana tumiro message, kwa wana saa 8 ndete kwebanga igansoke. Oh. Sawa njingo sokanda. Onya gogo soka tuno gutigara. Make sure kire yote kia bere se moche maumi utaya. Mwate makoga na isana mwaruga mapema. Tia kuruga late. Ngotema. Bona mukuruga saa 3, mukuruga saa 3. Sina chichinse chitu iwetu koragera, bana tu koragera. Ini moigwete tari nje. Tu kuruga tori mapema, koragera mapema, tutoragera kinsa. Tu iwetu koragera. Oh. Sawa sawa, bana tutiangenda. Sawa. Ai. Sawa. Simora gambi. Simora. Tengo ante bincho kubogimu, binto byako ni. Ari bintu ni bikongo. Yanga taiska. Nda kuchaye ko ikire ko ibwa traka ga. Roro chisko ga imanya what like my friend. Bogima boko. Metema no hotema tu. Lakini nchengo tema. Uso utalitie bere. Tanda dai gonsiere ria ganyoro nanye kura. Chibaite.
gukora rero akabate gasini. Barasa ingekora tona la yeko bine bya Au ni bya mwana. Yes. Sasa. Popo. Karibu. Haujakuwa ready? Hata ndio nilikuwa nataka kuvaa. Tika konte ipisi gongwet rest in control of mind. Songo to mind nganga ikaseme. Eso ke ngai narusi. Na kwanga besingwira ni. Ntekene na bana ba. Ngema so. Tu ingwan bachire kwabekire tiki. Tu tikabona njako kwenda no mambi para ribati na ikaransuru. Na chora 7 14. Elinde tondore siri kulire siri tumabire sisi akachire asama tokale asobonyansi bole yani ngiche ngamberera elinde orusie e complaint ekyo mwelio 3 ekebepi ngorengere ndio korengere ndole ngakwa gweneire no ura byalira omwana toraika ayo mata no manta nkorerete feve nana kintoro chira bakungwa kwa ngoroki orocho montara konyoro mwana ina monto na konya nonya ne gari yani mwana ino chira nonya ne chira abantu mbabwa usemba mbali yote yotonya toko mwakalire kerangi akobwekana kara mwamu nanje abona kinga watanga wekanko lingo pime ngakwabera are you above the bar or say you are not abakungu gwatigire asengejo ngise ko kominyokera nganje ngo inga bana otete nganga ndwata otete nganga no aboni ganye bagi yawo gesibiri kwanza ngiye kunyo kusibiri ku chato goti no margo no mambi prep elinde mambi ontige nyomba kandi gote na makoli na bali bakale kuri kusemura gusengisale gusenguot ngorerega endege ne taigoro tingeta makori onyoro ese ngenje na nkomera abantu timba kwani You're smart. Thank you. Obitara kora kubeka yangana mondolera. Sai ngo charai mchando ti usengo soka mwezi. Chinsomete ngongwanda ni chinchi. Ngo soka ari usengo mote. Mondolera. Munu bata haraka. Chai. Of course, haraka nega ni. Bede whatever njeru sokoro. Njeru sha. Eta na mange. Pues kembaro naso metena barabu yomo. Terusa kerubo. Pande cherusa nyambuche lakini anyway, mali tango be kana. Yeah. Gusii kwa manyabona. Tena iganga tena. Mali tango be kana na ingeko walinga mbaronzo metena braba guru kuna cherusa. Mchando teyo. Sawa. Lakini ndo msukoi. Ndio jinsi chiko mina kwa mind. Alafu kuna like toska kanda minute tura pana kitu ngene wote. Ndio chuje. Maliza. Sianga wachi kora ale testo mako vega. Bana lazima nipime hivi ndio tao. Sasa tunatoka. Uliendelea ndio gaiga hata kuna tena. Sawa. Yorinja. Make it weird. Sawa. Kwani lakini anchiro mumuro yoyiko. Ai. Kuri na barre lakini yaro ile nkoro yani. Jibo yani kwani kuri ile basha gito usani yo. Oyere. We can bench. Yaro. Yani bana itinde kubutigena no mana no lakini gaiga. Haraka yako bahati yako.
Mobisa. Ndigeri karango range. Pesa kinjano mwalimu njero mwanafunzi. Kwananga ama tona arako yuko sana maiso. Oromo mwenu. Kwanza kwatigire kunywa maru. Kwatigire kunywa maru. Na atigire gose kango ko mboli njo taranywero rero ri soba o mboli na atigire. Na rikeru nyagitari. Kalikerwa maru. Yani Mobisa otete ingiche muino gari menya na morebi. Abana banga barebi. Tato mwaba omorebi. Igo bono tengiche menya na barebi boka. Igeri na bwa chibese chobole mongo ko ire town yo kunjitasika ayitari ko nyugwenge aye ko imorere tu go kabatisu njenga nyugo chinda ngabo marebe Riga sa marioka aye krari tuko ebusaime echangaime libutime Abirabu me goetaga igo nyugwete nayo ko igora naye bakurangeria kera biko igoro naye musi gose naye musi ye yamaru abantu mbabo bete musiki kominyoka ama minyoko umupira na injembo bete drink ine talent asa nganjo gasto kwa no bogaragari tigeraga antoko tigamaru na antoko ndo na gotebe njera nenda busanga kwa rasa kwa sirabu nembura nenda to basa gochaga nenda gento ken to basa kwa banga ndire nyugwe to kwacha kondi yo gachokara mama tarike ngolikia sirango bunembura unankoligere liga komyamoki nyora ngochiet bono ngaini eteri okwana ya manyanga na chakire komya mena tanga komyamoki mia metukoranje omwana we school wirore temo okolwerwe bitisho nora yoke so mia meti irorera onko neire bono oko nire gosonko neire style kiwe to kuna kobori ai nane sanga piwa kania matanga ga ena gote inganyu gwete nkwende gore ndege bono chongitere tindi korotara ngaiji so sense okoli basichano okoli chobole mocha akogamba matoto kakorusi maguko kakorusi no matanga no mane wanta chitienda yo gosi nkaiterera igo no mate diri konanga bana sende aya to nginyoria sa koruga tinko ngwani matono no gore ndo orobaro soka torgo soka yo jintara utaranga ijiu nago tenga sokura mo nkongoli jibundua nago tenga soka onya taiti njeningo vera iskoga nago tigero chinge chimono yanda ati ira mpaka miro mochikoruga ai okometi bana wasoro chikale nime estate chirani ya Ruto oyo ankonyo oyo aje oyo chibeso roche kerembua to gose kapakelia kon kakanya mwiseke afatali kesa aya na manyire kiwate kete na kasa no mundo umara bwatali Ndizi TV Ubwansu Gusii No mogoko asense eyeso oi boirwe totitore chichabati tosamore amandasi chingoko nububa echae ya mulero omochere na bukatoti chimocha. Hello children, and how are you? Wonderful. Let me ask you something. How many of you know why we celebrate Christmas? Okay? We celebrate Christmas because Jesus was born. And you? We celebrate Christmas because it's Jesus' birthday. Oh, it's Jesus' birthday.
And you said it's because Jesus was born. Jesus was born. As we gather with our families and our communities to celebrate the joyous occasion of the birth of Jesus Christ, may we reach out to our brothers and our sisters in need with a loving hand, a kind word, a warm meal, and other gifts and acts of loving kindness and goodwill. Merry Christmas and a Happy New Year 2024. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Nyabeta. Warot. Anu montong ni. Orang walk on your track manyangaki. Straightforward. Ikan takara kungo sikirete na ikam. Ikan nondanje tiro monto kongai. Naende nkwana kongai na none likitelo. Kinko gani kongai. Naende ikira kingwanjirete. Wono walk on that track. Lakini omo chaninga wachira straight kidogo. You see my true colors. Ake target ya uya anyege ndota kiroko. Na mangana ako na ko banga no hivi kinganji. Hivi na kibono ngere. Kara ngo kwana hivi ayo takiro we chazira. Kini kwanya ko ikune dance. Ara na ko ura kikingo ko wona. Sawa. Na kikingo ko wona tema ko kwa the track ya ka kichibesa na temire. Kono numero jina atemira zemanya. Wa temire na kinta iting yani ngo disappoint yani kinta itikiwo. No ramno nyaroke yane wiye. Na kule college ya. Na bwataka gaskaya. Ukwerwanirira ari none. Ono roche ndanyora. Uyo kwerwanira. Uyo tata itikwerwanira na kiyo chingoka. Jingo watero uyo kwerwanira. No support na njaze ngonya. Yes, ikati yo bugamine nkonyani kunyora mbwate stress nyingi na so ile nyumba stress nyingi. Alafu na mwana ongea kungira gochi. Not good. Ego wona tema so konyara you work out on that. Alafu what are we no? Boyani na ingate itagosoka. Mondangilia. Boyani. Boyani. Karangeri na tatomi. Gochare gochi. Oh no. Nditingi ara. Ngoso. Itagosoka. Itagosoka. Barasa nimba te barasa bora. Kemunda. Ndio ja koraga. Sirana. Murango yugusika no okayogochi. Ayugusika gochi. Munoje kuna kwira neliga. Nyoira neligo chisiko soka ngenda. Ndati gokororaga. Ngigwacha gokoraga abo. Togo tigo. Ngigwacha gokoraga. Ngikia okerega. Tigango te yento kianeta. Nga chideka is ibere kusi sana at most. Kote isa ini yento kianeta. Yendonge ya yonte. Anya wonte ikyo wonte iteba unore. Ayo gukora kitake chingendra de kobara. Gukora isiko ogende. Oburungi. Ono muntu ukwana gatini ni gakisage ni sana muntu mana. Ngio daite. Onye nekero go karansaga. Ndio ndio ati shida na ora karansa na nene kabati go bora ngote kintu kyande tanchi sage. Chinza cha onko era chi. Na kyo ganda. Unoro jende buya igo sembu ya. Kwanya batabunga lenga na chirega okuliki. Ekinga onko.
Saginira ni akoron sto kwana. Kemuntu gento ngeto kwana. Egento tora kwana nae boniga. Muna ogosoka isiko. Kogosoka okogenda untigane. Otige pi yani toma yanga go existinde otigane story ya nchinae. Ekina kitora kwana. Sagen. Okogenda ande asengencho. Tindi korara. Wikangenda of course. Lakini ari kugusaba otwara botoereru gotebi gintu kiandeta. Teko banga muda wote chinsa chionsi tokonyorana naye niliogi kunya kurutira na mangana ngakiteyora take gotegereranga inki nabona la na chirega daruba ide timbo ati mangana mange na achaga Mombasa era tulikora agenda. Njerende tayi. Anyway, kwana banda mwana bata. Yeah? Chega ono mboi. Nachito. Boje to Roma mwa ngo mna watu resident kwa mwa resident. Na kia da to ono chu mali na ko sina na pia tari ko kwa na pia tu yete bintara bintara re na chi. Itu nere buya. Muko nere mbara no mozanga wana nyona iwo oro toro biyo ko kita Mombasa ko enda. Muisko mino sire. Ono roche kingo na kikere bichende biyo nyago kisko ga saba. Korongo ko olkere ni na kiao tora amane atoke. Anje ko na no ko tirani no ko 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 no ko na ba ko na na. Oi gure. Merme jononde maiga lakini kendo ngere kwa na iguru ye nyangi nyangi ga kindo ko karande ndina nyangi te ko nyaka na yeju aindo kwa na ngora gini anta ko nyaka ngora dire ayo ndo kwa na ngora kara bangen te kana te tra bangen tra pare gas sawa ai kerengere ri gente kwa nde pia kire ndo ke bwa to mumu ke gas tari ki gas nande kwa jire ke gas akinginda kore de nyangi kina lode class medikiane kitu walengira ka krantu anja inere kwanza utanganje ono the evidence matinde enyangi nginta akora kende kibakangerengere kero na chirange kabere lakini tukundire na acha kanyora mugaka akandubania akangochogania nende akang'andura isteri getenta anjete aseng'enye takorteki ntakonyorete ebintu mbire ebinga akwanete ebinde byokogechia nende ebinde mbire atebete biekimaene yagerire bono narengereire nauratia mchango tebi na kinarurire kwarorire ki kemuntu no mai togororo kwangete ibi no mai tebi ndo kwankoreire woni gocha konkaransi nsa nga go wonte inga masijui mugaka okorera kia ayo takire okorera ibintu ebibe mono kogwebia okorerete ebibe mono nande binge nande pad bono njira biri ene ngakiyo gwakana sai nabe kunyarikana nga nakogoserete lakini omanyete ngwikerere omuntu kwenyoranga kaimwarenge n'omuntu ngaimwaruseneti n'omuntu sai ai n'omuntu nakendere naye ngaba naye ngakientana ngakumanya imena isiko nende tuganchana mono
amagosa gakorekana tukabanga antu atigana amagosa yara yani sagin na ajira rako gotebinga na jutia makosa yangu mbebe na akorete kugotiga when you needed me the most. Rane akisagin to setu yang matebiga kumuntu rero kwajagire korora ibintu biri gwakorete amatugoje mahega kobiroramna biaringe bibi lakini riri nkwaroje ekebe none ekema kwaroje kirege ndokora ikiaringe sawa ugankorera biri gwankorerete ngaitiro bororo bori bwensi boni gore gai go karanza onde inaki onza ba mabera ngatuiranirane okay nduna abantu umuntu ngikore kwagosa watereri magosa tingo kana nga taikoba njetalira ika aitalira ika amagosa na ya mwanya wantu lakini ebintu mbiri bitanyarikane ko basai ukwabera na mungonyara nandi ko kwabera na kwaberete kare because na ariko batinku abereti njare ko baturi na ega njare ko bagingutigete nabona ariko take revenge nabona ariko taka ko revenge okonkorera ko rwankorere tuko igona kwaberete kare Wewe ni ndende nini? Ana sana ni. Wasani ogo. Ni sitatu. Wachembu ya mare, congratulations. Thank you. Welcome. Oh, huyu ni auntie yangu. Auntie yangu. Unakumbuka nikikwambia sisa babangu mdogo? Oh. Anafunza. Oh. Ndio huyo. Ndio alifunga sasa, ndio amekuja kukaa hapa na sisi kidogo. Asi ni mdogo. Ni mdogo. Ni mdogo kwangu. Si yako bado hajamaliza, naenda kumaliza next year. Oh, so yeye ndio mdogo kwa babako. Kabisa. Oh. Lesha. So mbona beka nenda changa toro. Acha nivae, niende. Oh. Mari kwa ndora nje. Bora kumogaka. Sengere shanga. Oh. Moko baki na mchi. Mbona ile. Kwa hiyo ninaacha koi. Asa naro tokana. Nyabeta, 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 Tomo yae, Nyabeta, Nando yae, Nyabeta, Nando yae, Nyabeta, Mageto wajani, Nyabeta, Bako moyo, Nyabeta, aye Nyabeta, Nyabeta. Asara merero. Ukatulita yane. Ya ogo seria itu. Umaite sayire na tokoirane na nae oyombwate kuika motese una gwantesete. Pita mbeta nete na Yesu. Lakini mbaigete bakairanirana. Tinkunyara kugotiga nonya nenda ikeye. Ona limo lyoke rero kunya kongero rero akina wasaba mabera nganje na tikete buri no bwana bwangirete ngumbu ali. I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas, I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Bata maiti ngoro kunyabeta, nongwa kunyabeta series, vega Ndizi TV. Ngo baganyire sikukengia no mwaka wa 2024. Bari babuate tosange na bari baminto batabuate tworo kyo bancaniro cyase bari. Bona nyabeta ngo baganyire sikukengia ne timu yane yansiye ko baganyire sikukengia.
nkobasaba twaro kwegeno kubakolera ndegasenda lakini ndaete mbatakere esugukwengia no mwaka omuyomya ndaete oli otabwati nayo tio kia mandazi esugukwe nali abantu bakomanga toikire esugu nayo obwate ka oyo omino otabwati toragera ebie. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Olibata maiti ngoro kunyabeta. Nongwa kunyabeta series. Vega Ndizi TV. Ngo baganyere sikukwingia no mwaka mu 2024. Bari babuhate tosange na bari bamento batabuhate tworokyo bancariro cyase bari. Bona nyabeta ngo baganyere sikukwingia ni timu yane yansiye kubaganyere sikukwingia. Biamano kigimo mwanchu morigeria wa television ya Ndizi TV incheni gonkuru kwa John Kebati manager Ndizi TV. Nigonte kureri bageri kubakira biamano bali babiri bakuyirigeria television ya Ndizi TV ko mwako gachagete goikabono. Boigo nigonkereri bageri kubakira ngambiamano bali babiri bakuraria 90 kose ababwatani baito bo bonchoria igoikachinga kieche. Nigonko baganiria Christmas yekia na boigo mwako moya bwikiri bwibere nemerongo ibere nanye omuya kigima. Nigo charagire chinsa isoto chabo na marako bachinga kingo kwarega na twe manyamangana na manye asenchera yo wekirano eretariane Dorcas kemo mana nigo toko batanere Petra Mukeira oyo kwene kinga Mario gine chibicha wekire asenchera yo wekirano na bogo tobwati wetera asenchera yo mitanda soko tonyora so mtanda wa Facebook Ndizi TV News Digital na sensemo ya YouTube tonyora Ndizi TV News na boigo asensemo ya website tonyora www.ndizitv.net Nalio tunyayo sanga senchera erengia. Homo MCA we wodi yeri gomanya mbega gisesa ni gori tukori arero akora chitaro chaye ase chikanisa ase kirana ase kanisa yari abore anaboigo iria ya nyanchanoria ama onaboigo ne kanisa ya nyaigesa ase akoro kumirana na bakibe chikura abo babete bakomwa chikura ase wodi yo ase chinga kecho aba ira gosabarire ira yokwene kingana chigoikirania amagenderero ase wodi yo na sensemo ye chipara nigo baigo nyambega ane kingoba kirembuya asoko wagendera kumosira chinga kechiga ase are asikero kyo borai kwe ase wodi yerigoma omo sakyoito job mange kure county ya Nyamira na Mange. Ekero abakenya bagenderate gucengera umujega bwesuguku naboigo baligeti gucengera okwamboka umwaka umuya nigo abarai ao bagenderate kuira chinga kechi gusanga nabakikikura babo asabande bagenderate kurwa ekibabwate ucyasa batabwati asomo MCA bewodi yarigoma egotoka ibunga kituma saba aserieta nyambega gisesa airetege tambokero gotarira chikanisa cyali abore nyegesa nyanchonoria Catholic egatie chinde linde gusanga nabakikikura abwo Beyamare nande etesu ya ikire ni gabayiranire chimbi ya mono asoko bwaterana umwaka oyo nakobaganiria Christmas ekia kitu ya kwanza ni wambie kwa mwaka umuya uibona wochikwera kwa mwaka ambao tulikuwa nao tukashirikiana na wenzangu wengi sana
babonyangati ujumbe n'abantu bane tukawafanyia projects mingi nabaerera egati emeroberio akorire n'emeroberio alige kigo kigokora buna obwagati bw'ekipara kyabisi ky'abagambi n'emeroberio ende tukarosie parili korumo chenwa yaenda namba 7 yaenda masera yasoka betamayo kama karosie tembo terega yasoke mbaro yaenda kuti iya bemate na ndito bangete para nende to karosie mwaboto wa 2024 para ile koru ilimeta mayo yaenda sawa kambona yasoka eronge sukuru. Pia nilikuwa nimeongea na sister Felix kama hapa. Najua kuna shida sana. Barabara wega seskuru ile. Kwa sister nana. Tuko na shida ya barabara na rotor na kutoka fixi ebe. Na ande garoranga nere muya ili kitu nataka kuambia. Tunataka tusaidiane development ije kwa watu wetu. Wega na nilingane karonere biya wori mumbari kwa public wori matega ina ekero mo chief o institutu ansabeta sara be office tulipatia shamba tukampea patenge asarwa eira kugendera kubasira nabo igukuraria kubwatirana ne serikali ya county Nyamira asebara chikorwa chi scholarship guchakera omwaka ogocha guchia sabana na baiboli bali babwate obulemerwa basabwa kwelikia as aba ward admins anene mono abana bakora amatemo a class 8 omwaka oyo. Nataka kuambia kama mtoto wako alifanya mtihani wa class 8 akanyora marks 300 and above na ndio ile na public primary school promo governor wa secondary government give scholarship ile full akasomera miaka ya school wote hiyo. So tarehe 28 tifomo hicho ichukua kupikibu from a central place alicho msie rigoma wana batanga ile olio mwana ngata max tare de chigoro wate dogolo ile motaka na wale wata max ya mangake abako ko selection na batanganyi umwaka mmoja kwa January ni form je tibasari ichitokuwa form 1 form 2 na chocho tututia se every application nali abana baito arati. Gingo reporteria Ndizi TV Job Maangi. Abonchoreria bechiro ya suneka eyo egotoka sebunge ya boncharime ya Kisii County mbiriro bare maiga yomuliro gotuboka obotuko bogokera lero na gosamba enibo yabo enyinge asebona bamochirie serikali ye county ya Kisii asokonyorwa goikira na sechinse mecho erigokonya kurimya omuliro yo nigo boigo baboririe serikali kone kingangu bwatana bare na barayi eriokorwa gokonya ochiase abonchoreria bari bakwa no mochando oyo Mosakyo ito Frida Kirbo natwatira roboti oru na mange. Nonya abande bagendete gucengera esuguku abonchereria korwa seciro ya sunekani go bagendete korera sale nene magayo muliro gotubukana gusamba ebinto byabo byonsi yani yebituma yayi igaiga nonse independent yebinto igaiga nongo sabachironi muno bone ebinto byayi yoko ni ebinto bikora ku serious yosabete chironi yawa abane ebinto byane byaisarasa kolengana na baraboni go bamochiri egali yo kulimya omulero asokonyora goika asinonya nabo amache abagakoberera ekyo kyababera ko ngukolimya omulero yo Unfortunately karo toika twanyora omulero nabo bwatete byoski semego ikabona murocho omulero gwokaiga bono twataka kuria obokonyire ende gwaka gochie county yaiteto konye egari njadire igocha lakini ndekero yacha na ndenjacha na macha taisaini yarimi yatigera nchira yaenda kuoya macha batana macha bachukua mpaka bono mbarairana abange nigo baene kya gutwara ogosemeria asoboncheria bwabo ilio kwa igendereria asekolende basiririo ogosemeria ku nigo abarai baborigwe kwene kebunango sira bale aboncheria bwo anamono chinga kichi skuru chigo chikoigorwa chiburodo cyane cyayerere ibintu byane byo saruni byayerere ngokodere saruni
Wana sinyera ke wana bako bagakimuna wana mwana ndi mote university aloro kwenda form 1 no na semere tingwa kana chimeri wala ndanya na akada ngakuchipesa akiwana ngokora kusengo chakera no kiage bana bako rakira na kiuso toko ndokende nalenge gusaba governor abwaterana n'abarayi babonchari omwe-MC oito bomurenda ward musikombat no mwempi bakaranse barigerere barange barakonya abana biashara abanyorira asara egere na barobugia no bategemete no abana bagosomera akoru eye nchano ari abana ngo join bare school egere na barobuo barorene kibara bakonye abana bagenda gisukuru gya na kiage kyabo boigo nigo baineke buna tariritangani konyorwa no gwakoko asebaerera obulemerwa bw'ekigali ky'okulimya omulero nakobolia egari ya mwoko bekwa ase sub county ya Suneka nebinge byayire byasarikira ase chiro yaito bone ngosaba ase umugabano ido atuanjere do yani to kumusabanche ase sub county ido ya Suneka onye konyarekana to kumusaba egari ya mache nerete mekobo ikiagera bana biashara ngo na chabale fire compliance asingenje yoko konywe kare umuriro buno yobeire teriro ri bagari tangani twanyorero gwako kokuruma twanyorero gwako konene to sabanga e county yetu ya Kisii era nseyo morai simbarati ni national government yetu wa musikama cyo gumbaroro e county yetu ya Kisii tebwa chigali chiseni chiko tokonya sense mo yokorimyo morero no nyamagega yokonyoro gwakoko abauncheli ambanya konyora bokonyi bonde bwensi buna bakoerera togitwa ba promise tinga kwa gutora bokonyi kwegari ya mache yaba twanacha ekwende yo morero yo tokonyera chinyomba chetu chiaya toko chikobwa tinga chinyomba nje na last year patuani ebyo skibitumbia yitu workshop tukachukani okonyi twatebe tukunga konyi tore ne county ndonyo tikokonya kunde kwensipi nabotu wakanyete finally account ikaenda up to fail bono nigo abonchereria bo baorokia ogotaisaneka anene igoro yobwaga china boigo kubongia eubi asebabolirie serikali koimukia egetambukiro kebwenerete nyabiashara basuneka account yeito ni gerense mono ase sababu yokobanga wechiro basuneka osikoli none eubi ere mayaga echiro gwatebete ngankoerere bango begolo chibesa ntorara reaction yokorera wechire yasuneka bono na matari onsi pia imokira nigabwate omuriro otare gwanja governor oicho ikaranse ne chireye orosere abanyabiashara baito bagende no bugimo obuya nari baragwakere na gwate ngasimba enetaya okonya abantu baito ba sub county ya Bonchari. Frida Kerubo, Ndizi TV. Ase ekinyoro kya Ryamuga ekyogotoka imeya erianye enyaribari masaba imenya Kisii County nigo amate eyemo yaboka no mwechano maiga yokonyora oyo mwabo oyo manyakaine na Wilfred amenya mosoti oyo bwate emyaka 52 gaitire nabo igomo beroye kubekwa ase oroche enge guyorochoro gento kyaba ichane abanyanyimbo bensemeyo ya ramasha nigo baikirana ase ensemeyo na koira mobero onyagosira wika asenkendo nabo igo gochakia obotuki ekeirete omosacho yobwe myaka 52 egosiria obogima bwaye mosakyo itomire dirimomanye enoroboto rwasenchera yobwikirano amateye mokurwa ase kenyoro kya Ryamuga imeyo wodi ya ichuni ebunge nyaribari masaba nigo yanyoro no moichano ase omugasolero maiga yomuga kabwe myaka 52 ase lieta Wilfred amenya atoka gaitire no mobero ye kubikwa ase orochirwa Ryogaro ase nsemeyo ase kolengano mo assistant chief nsemeyo Hudson Monari nyagusira nigo arenge buyalitkuligoro na nigo arekanete omwelio moya mabuko igoro magoroba kumya lero mugaso cyalenganga saa 6:30 kero na turusi ningo mugako yo mukuru kwa Wilfred amenya mosoti otokire rocha se orochero korukonga Ryogaro river akolekana gakwete kurwaguna wotwaga na isitwa ikororo twanyore kenanga nabo abakweta lero chaku elio moisho igarorekanete maragoba ase market ya mabuko kago cross kuchugwaya
igo nabo tuorganisia abasigari barura masha na CID twakonfirm alafu omobiro yorusi gwororo oirwa Kisii General Hospital. Unfortunately, I think omwaka oyo gato kukwete ekarongo tebuna abasigari nga area ya omuntu nakweto. So we have rushed to the scene twakonfirm omwaka onakwete. The latest ya togeta mabuku. Abayenda ba muligiri paka bono ma misasta ekabata ko monyora roji. Wherever we did this. Yasa tiga mwaka nera umande muno mwaka oli bamwe roji. Amate yaye bono nigo egendete gukurira eserikali kwenekia buna umugako yonkonyorale obo ene bwaye otogo kura iga wa minto mangana ndo singo kwanuare akorwa undo korete gento buneke na mugako tabwate kende tari muntu fucho tabwate teni ya muntu nyubwate teni na yale gukwanu koyo koreta yanko bwate tole na basigari bakorega sia bengi ya bakoro chungusi engiya na obagotoka no yo minto rambo nare ga iganere Nabotogo konyana tonyora abantu bakoreta mangana ya n'umusabu chibu ito ambaye ni acting chibu we location ya irianyi nere ntubwatrane pamoja tonyore bumaine se bolbwe genteke gaki ntutogo sorora bogambi na basigari omonene namuna no mugambi John atokonye kenyoro kigito kyabeire bobe nande umwana onde na itetu akabe kuroje igobona toroche ngakiaeta nirie gaki tokonye era kenteke gesire Nonyana boigo nigo basaba eserikali gotinya oborendi asensemeyo ase batebire ase amatuko abangoiga nigo ebikole byoboiti bigendete kororekana asayo mwana magana ya malimo byavo abanyene abagambi mbaro abatureti mbaro gambe kenyeji mukule mwosinyana genda serikali tukotebanga abagambi na serikali ekenyore kiyitu kyabeire bobe abantu ligo bakarikuna goitu babe kwa chindo che gweta ni chinsa gotiga batokonye naba bakoretaya inde no maene ngase Nyasaye tari kurara bache batuke nande nabara Nyasaye nabakana igo tige serikali ite tokonye mugakamenya tabwate mangana na muntu irinde bumaene bororekane Umubere onyagosiranigo oirwa ase ngendu ya Kisii Teaching and Referral ase ogendrete gukenderera kuripotelea egetaseni kia Ndizi TV iletaliane Mildred Momanye Muya mono mosake to mire mamanye asoro botira senchera yobo ikirano omwe musiye we wodi yaga chuba Henry Oboya kubwatana na amo ne kyombe kya Priscilla Oboya Foundation nigo barure ogokonya kugosira aborokiwa emerongo kyanda na babere ochase okwegenderia amasomo abo ase skuru je secondary aborokiwa abo bakora amatemo a KCPE omwako yoiga nigo bono bagochikwenyorera libaga lyo amasomo abo gwetera ase omorobero yobo gosira aborokiwa merongo kianda na babere abana mbali bakorete buya esa matema standard 8 abana bane kere school ese wodingma lakini bono njaje ya ikatwa mento mwana gatano kurwe school yeri goma sengenjo aba eri goma ya kora buya ko bwachi school Jones piche wodi tuaba ebasari yeito tari eri yo MCA ebasari yanka yaga yesiringi chiri buisato na 300 kero mwana esa bana bana bacha baika 93 kero mwana nyore chibese icho eba oja goja na baibori bai ku cash money ire chibag yo kubogolia ibitabo tuabaire 10 exercise books tuabaire geometrical set ne chikaramu moranje etige timubwa dimare mumochi kwa bana SMI nereke bungu toka omwana naro misiri scholarship chirikera chinechinke ikomine na mbenkesa awarding nyora bana mbare babere batatu ba misiri na bongo chese foundation yeye toikaranse toro mwana uria na kitora mokonye asome paka ike form 4 Tingo ba kirambu yamano banafunzi bari bigangu ba kirambu yamano mokoro mokiraki sinjua kiyama oge mabuliska no boko and work very hard. Otherwise, because of time, I say thank you. Ile ratu ajakire na tukajako mwakoja nenya sabo eseni nena tobwate sia se binyore kene
tokine tonyore ndonyemba tobatokonye kurusha Etureti ya bagaka asorogongo rwa Gusii nigo bono baganirie egosori yorotuba rwa bagaka eyoboigo emanyekaine buna ajua ogosirwa na boigo kwinyurwa sensemo yegekoro nigo bono baganirie serikali kumanya koene kinga egosori eyo nkuinyorwere na boigo koene kinga nkubekwere gati ase gosegati ebintu biri bikwinyurwa ase egekoro kyomo Gusii nigo baya kwana yega chingaki oboikirana ensemo ya busongo sebalenge gochengera lituko lya utamaduni elyo lyalenge kwenyorwa ase lituko lya lero mosaki ito Steven Ndemo na ikirana ase chinseme icho na gotwaleganeria oroboti rokobwatya monto go porque tú no tanto kokora yani ta kokole kapito korengana nege korokyo Gusii egosori yoro tubarwa bagaka ne egosori are kogosori gwa na bagaka sichinga kichabo cyo gotimoka magega yogo kora chigasi cyabo cyakera lituko ne egosori are korenta mabamerani koruchinsemo au bale gotogigwa na batiotereri kibagenderete na mameranio Kuruchi bakakambari kumenya kubaji gwaka mepira bakakambari kumenya kubaji kono kumenya kwa chipara muna abana wone kinege ntukiari kubareta hamo muneke Gusii kubareta hamo bana gutibirira naende bana gotogania ekero oboche muno bagenda gwaka bagotogania abande bana gosori yororo yani rende yabe gosori yabagaka nande gosori bwato murembe ase ruse ya December nige kiombe kia mwanya getinge Kisii kiarigania mamirani abene yegosori yeye bona baba gwaka omogetutu amono monjari bona omogetutu no monjari baakire garo baakire omogetutu no monjari babwana lakini final njiraba monjari ni gabo omogetutu na aigo mobasi nero ibagwaka no mumachoge nere ni gagendrete gwaka no monjari oriobwa omogetutu nero genderete bono iga ekero bono baetire bakorire final bamanye gwaka bari bono babuboka bari babwete boka bono bamanye gwaka final ndire tumanye kurwo tochake gutangasa orio mutangani obuire egosori ya jua ne egosori ya keirwe ko kasogo kianania emechando ya kebongo amona gusiro bwa matobuya abagaka ko bari gisarate nero bagaterekire erinde banya gwaka egosori yeye onyo kwarenge na bombochu na mugako mino koko nyaka igomo konya gosekererania goso bombochu obo bwarenge gosira nande chigosori echi nonye ne birengererio wabibwate okonya gwaka gosengosari birengereri biringosira byarenge no bwati nanda amachaya abarenge unandi yogo nonye mborwaire ntubo mwaro kanga borwaire bwa birengererio borwaire bwa sukari ntuntu abo bwate ningi kiarenge gosiria marwaire aya ntuntu are gotwara birengereri ebyo kigwatwara kerengererio igoko genda nde gwakunoro tuboro kwangusa ende gwaka kaigo kwabwena okoboria bono na serikali gosire gosori yeye eliikere bisaku nebigori ebinge na botwara gosabe esirikali etokonye agende none se skuru cheito abana banyare ko bakubundusu abanyare ko bakomanyana kibagwako bochobo egeko gorobo chobo na bakabatebire nigo bogosirie birengererio igonga bogende none chi skuru abana baito begerigwe nabokera beginto kiengincho tware gosabe serikali yaito mutare gwancha mutoiranerie orotuboro rweke Gusii gochigosenaria marwaire aya achire ya sukari arasire nonye mbombochu muntu arenge gotwara obochobo na bware gotobwatania erinde omorembe oba koripoteria Ndizi TV edietariane Ndemo Steven Muya mono mosakyo itonde mo Steven asogoro bochura senchira ijobo ikran toko tigara bwa sensemo yechigosori nigo ritukori arero abagosori baumirana ase egeti kia nyamore mo
Nyamorenyo ekyogotoka ime ya Nyatieko ime ya county ya Kisii ase timu ya bararia ya Kisii Media FC bayigo chaumira ne timu ya Kyong'ong'i FC asabaka enkoyo eyo ase timu ya bararia ya Kisii Media FC yenyorera obubwi ase yabeka timu ya Kyong'ong'i FC chigori sano ase timu eyo ya Kyong'ong'i yabeka chigori isato. Game ya rombi ya lenge ya to exposure to chi opponent wacha sana chiro no chi well prepared chi lenge ona go mpira mbio lenge to enjoy ile game. Njengoro kwa Alex Nyamwea mchene player Kyong'ong'i FC game ya rombi ya lenge ene korende twakora chi mistake nkego lakini next time kora kebisha tono yetu akil 5-3 mtu to kwa ambia ya lenge nje gobe mono na challenges chenge nkego tumejaribu. So tuna welcome tena next time wakuje tucheze game. Timu ya bararia to arembiere ne timu ingine na ndembia soko tuikange. Twanya kanyara timu bune yego tuikange iganchera ngabune. So sisi tumeshukuru na next time pia tunawaomba wakuje tutapata tuko prepared. Game ya rombi yare ngera kini ama gosi na ngoma kama first half ndo ngewe ya alafu second half ase chi sabu to kana chichare te shida mwana. Timu ya Kisii Media ya supportere na materials Jones pia play tagete zoezi no bali transportation kucheza zoezi no bali kelitko mbabate igari otoire zoezi kelitko. Kyong'ong'i FC is my home team. Just tuweke request kocha say Kisii Media wacha at least tukuze talanta mashinani. Tuwasaidia ingia na the Kyong'ong'i FC team ya very so disciplined and as obvious Kisii Media wasaidia ingia. So we urge the Baribari Skari well wishers if they are willing ba partner into so that we make sure we are encouraging chi talent bunechi. Togo tigana nayo mwancho murigere togo skamote na igori tukoria rero omokonyi bomorai wense rigadigashagwa nigo aregania omoyega bogo chengera esuguko asenka ya sechinsemo chamatira yego toka ime eye county ya Nyeri asaba kagosanga amo na abana bunenchere ya moyo korokia obwanchani ase abaka ko bagosanga chinsemo che gosecho chigosori ase bakora chigosori nabo igo gosanga chindagira nabo igo asabwa tokobo semi goche ase abana abubikirana ase enkeyo yaye chinga kecho nigo baigo omukonyi bomurai bwense ateba munani ya serikali ya bikire mirobiro boikere kwenekinga ngosira bale abana eri kwenekinga amasomo abo asensemo ya osomorobiro OCBC ngoikirana ore obuyana boigo aga abatebe buna nigo serikali ya bikire emirobiro yokwenekinga abayarikire abali mu baisaine irikorwa amasomo amaikirano goche asabana abo bagosoma asemorobero OCBC. Bwana Yesu asifiwe tena. Amen. Nataka kuwashukuru kwa kuitika mwaliko wangu kufika hapa kusherehekea Krismasi ya mwaka 2023. Mulifika mapema, mumepata nafasi ya kushiriki katika michezo. Nimekuwa na nyinyi pale na pia mimi nimefurahia. I want to take this opportunity to send a Christmas and New Year message to all the children of Kenya and to tell them that I love them and we wish them the very best. And President William Ruto and I have gone out of our way to secure the future of our children, because this generation is Kenya. Our Kenya is our young people. And that is why when we came to office, the president appointed the Presidential Working Party on educational reforms to reform CBC and other education programs to align them with what is good for our children. Again, young children, you know, our government has employed 56,000 teachers to make sure that the pupil-teacher ratio is improved. And therefore, we are going to have a very good education program for our children. Na kwa hivyo mimi nashukuru sana vile mmefika hapa na vile muko
Chinga kecho oboigo nigo gashawate babuna nige serikali yabikire emerobero bokongo eryokwana kinga engosirere ebinyugwa amona mariogo yogotindia anene asabana abake egento yatebire gusegenta tebabuna nige serikali yaenekire igo abantu bari bagotumeka amarwa bagenderere gokena ase atebanigo murobero bachagetie bogosiria amarwa yogotindia mone ebinyugwa nigo bono olentire amatunda anene asokwene kinga amarwa aliatanchiri ngosirale ase ebinyoro. Na pia nashukuru sana ya kwamba vita yetu kama serikali dhidi ya pombe haramu na uvutaji wa bangi na madawa zingine za kulevya umeanza kuonesha matunda. As I have driven around all the way from Nairobi to here, I have seen many young children. I have seen others on the way. I am very encouraged. And I want to say that our fight has been successful. Before hapo tulikuwa na shida. We were almost losing an entire generation. And when we see children in great numbers, we know our future is secure. Kwa hivi watoto, mmefurahia kushinda hapa? Mnataka kukaa na mimi mpaka saa ngapi? Saa ngapi? Saa moja usiku? Kwani hamwendi nyumbani? Ama mnataka kulala hapa? Sina vitanda ya kutosha. Lakini mkae hapa na mimi. Si mnataka tukule lunch pamoja? Tutakula lunch, iko michezo saa 8, mkae hapa mpaka saa 11 ndio muweze kwenda nyumbani. Na mumefanya mzuri sana kunitembelea na nimeshukuru, na tunatakia watoto wote wa Kenya pahali walipo Christmas jema, mwaka mpya mwenye fanaka, ndio watoto wetu waweze kusoma vizuri na tuweze kupanga maisha yao hapo mbele. Abantu banenigo basiria magimabo emambi ya lero asumo basokana obwepara oyokolekana ase chinsemo jabolema eyo igotoka imeye county ya Busia. Aya maiga iyo egari yo mochanga kusiria oboroso na goikirania egekole ekyokyo ko ase bono yaikirania egekole ekyokyo mu basokono yo ase abantu batano abo baringe epara ensemo banyorekana batumirwe negari yo mochanga ase bane basiria amagimo abo korende oyo moni gamenyo kiwago cha senyagitari ase aringe ne chingoma chintindi nigo omoteneneri w'abanyanyimbo bwensemeyo Isaya Mose aneke egekore ekyo. Mmoja mwenye alikuwa karibu na mimi sana naitwa Laya Eliza huyo. Nimemwona ameaga. Laya ameaga. Na nimesikia sister yake mkubwa pia amepelekwa hospitali Busia yako kwa hali mahututi. Nasikia walipata ajali huko Bulemia. Sijui walikuwa wanavuka barabara wakasimama kando wangoje pikipiki. Wakagongwa huko na lori. Sasa nimeconfirm Lea ameenda lakini imeniumiza sana. Nadhani walikuwa wanaendesha hii gari kama wamelewa, maana ndani ya hiyo gari kulikuwa na machupa za bia hapo ndani ya hiyo gari, hiyo lori. Anakelea. Nashangaa sana vile gari imepata ajali hapa, kwa sababu area hii gari imepata ajali ni black spot, na hii gari ilikuwa inatoka upande inapanda mlima hadi hapa. Kulingana na hii ajali inafanyika hapa kila wakati, tunaendelea tungetuwekea pumps hapa ingeokolea sana. Kuna speed nyingi sana ilikuwa. Waziri w'echinse cheisiko Musalia Mudavadi nigo aborire serikali enene kubwatirana amone serikali chechi county kwene kinga ngosira bale abasae asekiria tebire nigo enambe nene ya asa abasae erigoro imeyenseto ya Kenya amono rogongoro Afrika. Musalia niga yakwana yachinga kekirana ase omoyega bogo chengera egekorokia aba maragori oyokolekana imeye county ya Vihiga ase tuko liarero nigo boigo atebona niga serikali egwenete kubika enibenene ase ensemo yabasae aso kwene kinga nkubarigerera abasae chigasi. Wengi ambao wako 68 to 70% of the population
average is 20 years. To be precise, 19.6. Miaka 19 na nusu ndio average ya kila mtu katika Kenya, and it reflects in Africa. Sasa 30% ndio sisi. Mimi Musalia na hawa wengine ambao wamekaa hapa. Na hawa wazee ambao tuko nao siku ya leo. Sisi tumebaki ile 30%. Majority 70% are the younger generation. The youth. Kwa hivyo, ndio hiyo vijana power. Ndio hivyo. Na mimi nilifurahi naona Siloya anaingia kwa vijana. Mimi nataka niwaambie lengo letu tulenge wale vijana, tulenge 70%. Tulenge 70%. Planning yetu, fikira zetu, mipangilio zetu, resources zetu, tulenge wale 70%. Tunaelewana kabisa? Kwa hivyo tukiwa tunafanya nafasi, tumepewa nafasi to lead, let us program so that we target the 70%. Na mimi nataka hii iwe agenda yetu, kama ni factories, kama ni nini, tunataka tulenge wale 70%. Sisemi tukatae 30%, lakini resources nyingi ziende upande wa 70%. So that vijana wetu wapate ajira, wapate elimu, wapate matibabu, wapate utajiri. Mwancho murigeria ngo gwakena ngambi ya mono asokotengera Ndizi TV na bubwanso bomogosi erietariane Dorcas Kemuma wenoro mweri wa mangana maya aseri tuko riarero kendera kurigeria Ndizi TV na bubwanso bomogosi etobwatanere Petra Mukeira oyoneke ngamario ne chibicha wikira senchira iyo wikirano.